Adam Polak. Leżałem na łące duchem, pod niebios świecących punktowo zmarzniętym stropem. Sny nieprzystające, napierając szeregami na oko, łzy wyciskały spod powiek gorące, co mi właśnie oczyściły widoczność. Wzruszenie, niemoc pomieszana z lękiem i nadmiar wrażeń sprawiły, że pękłem. Spęknięcia na szczycie czoła szczelina rozległa poczęła pęcznieją sunąć, światłem nabrzmiała w głąb. Światło w źrenicach, przebudzenie świadomości. Nierówno, ale w głąb, prując ciała mi szczelina, misterne miasta wnętrznych moich państw. Runęły granice języka prawa, konwenanse, dystanse, formy, prawda. Łąka, zwróciwszy się piersią do góry, łykała ciszę gęstą jak grochówka wojskowa. Zza najcieńszej mlecznej chmury, zza jej lewego brzegu frunie muszka. Żarząc się ultrabłękitnie i mówi, gada do mnie z przekonaniem jak mówca. Wiem, choć z daleka nie słychać jej słowa, wiem, że zaczyna się sprawa od nowa. Na drugim planie pełna srebrna głowa, król księżyc oko spotlight wydobywa pierwszoplanową sprawę. Zjawiskowa mucha w scenografii jak von Trier'a pęcznieje, zbliża się, co za okaz. Nie mucha to, ach, lecz planetoida. Duch we mnie zadrżał i jęknął z tęsknoty. Wydobył z siebie pamięć wstecznej formy.